Tabata dia 23 di april di aña 2019 ku señor Ellis a huramentá pa promé bia kaminda ku su persona a primintí pa kumpli i defendé nos leinan i representá e pueblo di Boneiru. Mas aleu, señor Ellis a bisa señor presidente ku e ta sumamente orguyoso ku e por a haña e oportunidat aki i ku den su konsepto esaki ta algu sagrado. Tambe señor Ellis a trese dilanti ku hopi ta bisa ku e no sa papia hopi den Konseho Insular. Pero señor Ellis ta di opinion ku no ta papia hopi ta hasi bo popular, pero trahando huntu, kuestioná otro na un manera respetabel tambe ta konta. Señor Ellis a sigui bisa ku su persona tambe ta para pa gobernashon efektivo i papia e kosnan manera mester ta. Señor Ellis ta kontentu ku tòg e por kontribuí na vários desishon importante da bienestar general di pueblo di Boneiru i ta spera ku pa e aña aki ku ta bini, mas kos bon lo resultá pa Boneiru. Tambe el a bisa ku e ta spera ku su kolega señor Cyril Vrolijk lo sigui vigilá e aspektonan aki pa por aserká pa asina por traha i kontribuí na bienestar desaroyo di Boneiru. Mas aleu señor Ellis a para ketu na e temporada di krísis di Covid ku nos a pasa den, di kual e krísis aki a mustra bon kla ku Boneiru ta hopi fuerte i ta para huntu pa kombatí esaki, miéntras ku tur hende a koperá bon ku otro. Na e momentonan aki ta pone ku su persona tin ku dal un paso atras pa su salú, pero lo ta bèk muy pronto atrobe den e sala di Konseho Insular. Señor Ellis a konfirmá ku su persona lo bai ta riba e lista di partido MPB den e próksimo elekshon. E trabou no a terminá ainda i tin masha hopi kos pa traha den desaroyo positivo na kaminda i pa Boneiru su kresementu. Señor Ellis a indiká ku hende ta proponé, pero ta Dios ta disponé. Señor Ellis a gradisí su famia, partido MPB, votadornan, sostenedornan i tur ku a kere den e lucha pa hasi Boneiru mas mihó tur dia i a yama danki tambe na señor Edison Reina, su koleganan, grifir i a terminá bisando ku pronto lo e ta bèk ku poder di Dios i su bendishon. Mi ta hura ku mi no a risibí, ni mi no a aseptá, ni lo mi no aseptá, ni direktamente ni indirektamente, ningun regalo ni ningun promesa di hasi algu o laga di hasi algu den e kargo o funshon en kuestion. Mi ta hura ku mi ta fiel na Konstitushon, ku lo mi kumpli ku lei i ku lo mi kumpli ku mi obligashonnan komo miembro di Konseho Insular segun mi konsenshi i onor. Dios Tata Todopoderoso i Laga. Éxito. Bon bini den Konseho Insular.